Bonjour class. Today we're going to be learning about les animaux or animals, and Remy is going to be taking a trip while we set up a special surprise that Remy doesn't know about, and we're also going to be learning about all of Remy's friends. But first we need to sing our song, so get ready to sing along with me. You ready? Un, deux, trois. Bonjour, bonjour, bonjour mes amis. Salut, salut tous les mondes. Il est temps de commencer. Il est temps de parler. C'est le temps de apprendre le français. C'est bon et bonjour Rémi. Bonjour Noah. Rémi, aujourd'hui tu vas un voyage. Tu vas un grand voyage. Oui, je suis très content. Je suis très intéressant. Oui, tu vas un voyage à la grotte de Lascaux. Il est un grotte très très âgé. Oui, je suis très intéressant parce que je ne visitais jamais avant. C'était mon premier temps. Oui, tu vas aller à ce moment. Oui. Oh, je suis dans le grotte de Lascaux. Et, oh, oh mon Dieu, j'ai vu beaucoup d'animaux dans le mien. J'ai vu un singe, répétez un singe. Une vache, répétez une vache. Un poisson, répétez un poisson. Un oiseau, répétez un oiseau. Un cheval, répétez un cheval. Un canard, répétez un canard. Un oar, répétez un oar. Un chat, répétez un chat. Un lapin, répétez un lapin. Un lion, répétez un lion. Un chien, répétez un chien. Et un cochon, répétez un cochon. Dans le mien, dans le grotte de Lascaux, il y a beaucoup de peintures des animaux. Et je pense que c'était très cool. Oui, le grotte de Lascaux est très cool. Mais à ce moment, il est important de Rémi n'était pas dans la maison parce qu'il est cet anniversaire et tout son ami va aller ici. Et comme Rémi le rat, tout son ami étaient les animaux. Répétez les animaux. Et ils vont venir ici bientôt. Oh, c'est toc toc toc. C'est les premiers amis de Rémi arrivés. C'était Pluto le chien, Clarabella la vache, Donald le canard et Garfield le chat. C'est les amis de Rémi. Pluto est un chien. Dans ma maison, j'ai 4 chiens. Répétez, chien. J'ai un chien, 2 chiens, 3 chiens, 4 chiens. Et Pluto le chien aime toutes les personnes. Le chien est bon pour aimer. Et Clarabella est une vache. Répétez, une vache. Elle habitait à la ferme et cette vache est un bon ami pour aimer. Donald est un canard. Répétez, un canard. Il habitait au lac et il vole. Il vole comme un avion. Et il est très très intéressant. Le canard est très très intéressant. Et aussi, il est Garfield le chat. Répétez, un chat. Et initialement, Rémi est un peu effrayé parce qu'il les chats attaquaient les rats, mais cette chat est différent. Cette chat aimait manger le lasagne. Et je pense que c'est différent, mais cette chat est différente. Et toc toc toc. Oh, c'est plus de guests.
Il est Simba le lion, Zazu le oiseau, Bozai le cheval et Ham le cochon. Simba est un lion. Il est le roi du jungle. Le lion est très très grand. Simba le lion protégeait Rémi parce qu'il est un rat minuscule. Zazu est un oiseau, répétez un oiseau. Et ne dis pas Rémi, mais je pense que cet oiseau est un peu ébutant. Et je n'aime pas cet oiseau. Mais comme le canard, l'oiseau vole aussi. Et Bozai est un cheval, répétez cheval. Et Rémi aime faire du cheval. Et Bozai est un très très rapide cheval. Je pense que c'était très très cool. Et Ham est un cochon, répétez cochon. Et le cochon habitait à la ferme aussi. Et le cochon est rose. Et toc toc toc, c'est le dernier groupe des amis de Rémi. C'est Nemo le poisson, Woody l'ours, Thumper le lapin et George le singe. Nemo est un poisson, répétez poisson. Et je pense le poisson est très cool parce qu'ils ont habité dans l'océan et le poisson nage beaucoup. Il nage pour tous les temps. Et si Winnie est un ours, répétez un ours. Et les ours est très très grand, mais cet ours est très très gentil. Et Thumper est un lapin, répétez un lapin. Le lapin aimait manger les carottes et le lapin sautait pour marcher pour tous les temps. Et George est un singe, mais il est un singe différent. Ce singe est très très curieux et il fait les choses qui est très très bizarre. Mais j'aime ce singe. Oh, tous les amis est ici. C'est George le singe, Thumper le lapin, George, non, c'est Winnie l'ours, Bozai le cheval, Ham le cochon, Donald le canard, Zazu l'oiseau, Nemo le poisson, Simba le lion, Pluto le chien, Garfield le chat et Clarabella la vache. Tous les amis de Rémi est ici et le fête va commencer. Et oh non, Rémi va retourner. Toutes les personnes cachées, Rémi va retourner, cachées. C'est bon, c'est bon, c'est bon. Bonjour Rémi. Bonjour Noah, je suis retourné. Oui, c'est bon, c'est bon. Et je suis une surprise dans la maison. Oui, tu as une surprise? Oui, tout son ami est caché dans la maison parce que c'était ton anniversaire. Oui, c'est bon, c'est bon. Et je pense que tu vas s'en aide pour trouver tous les amis de Rémi. Aidez Rémi et dites à Rémi où est Garfield le chat. Où est Garfield le chat? Oui, Garfield le chat est dans le grenier. Garfield le chat est dans le grenier. Où est Nemo le poisson? Où est Nemo le poisson? Il est dans la chambre ou il est dans la salle de bain? Oui, Nemo le poisson est dans la salle de bain. Où est George le singe? Où est George le singe? Il est dans la salle de jeu? Il est dans la chambre. Oui, George le singe est dans la chambre. Où est Ham le cochon? Où est Ham le cochon? Il est dans un couloir ou il est dans le grenier? Oui, il est dans le couloir. Où est Donald le canard? Où est Donald le canard? Il est dans le salon
Où il est dans la cuisine. Oui, il est dans le salon. Donald le canard est dans le salon. Finalement, dites à Rémi où est Winnie Lore. Où est Winnie Lore. Il est dans le grenier ou il est dans la cuisine. Oui, Winnie Lore est dans la cuisine. Winnie Lore est dans la cuisine. Oh, il est plus des amis de Rémi. Où est, dites à Rémi, où est Zazu l'oiseau? Où est Zazu l'oiseau? Il est dans la salle de bain ou dans la salle de jeu? Où est où est Zazu l'oiseau? Oui, Zazu l'oiseau est dans la salle de bain. Dites à Rémi, où est Pluto le chien? Où est Pluto le chien? Il est dans la cuisine ou dans la chambre? Où est Pluto le chien? Oui, il est dans la chambre. Pluto le chien est dans la chambre. Dites à Rémi, où est Thumper le lapin? Où est Thumper le lapin? Il est dans le couloir ou dans la salle de jeu? Oui, Thumper le lapin est dans la salle de jeu. Où est Clarabella la vache? Où est Clarabella la vache? Il est dans le salon ou dans le grenier? Clarabella la vache est dans le salon ou dans le grenier? Oui, Clarabella la vache est dans le grenier. Et où est, dites à Rémi, où est Simba? Simba est dans la salle de bain ou dans le salon? Où est Simba le lion? Oui, Simba le lion est dans le salon. Et pour le final, ami, où est Bozai le cheval? Où est Bozai le cheval? Il est dans le couloir ou dans la cuisine? Oui, Bozai le cheval est dans la cuisine. C'est bon. Oui, merci pour aider de trouver tous mes amis. Le festival commence. Oui, c'est bon. Partie 3. Okay, guys, so here is our bilingual reading. And for today's reading, we're going to be learning about the Grotte de Lascaux, which is the cave that Remy visited at the beginning of this lesson. And so I want you guys to read along with me as I read what's on the screen. Le Grotte de Lascaux is a cave in France. The grotte is from the prehistoric age. On the walls of the cave are drawings of les animaux. Les hommes préhistoriques used to draw pictures of les animaux on the sides of the grotte. These drawings include les chevaux, les vaches, les oiseaux, et les ours. This grotte is in France. Travail, mais un peu tristement, c'est le temps pour finir la leçon. Chantez avec moi. Au revoir mes amis, au revoir. Au revoir mes amis, au revoir. À plus tard, à bientôt, à demain mes amis, au revoir mes amis, au revoir. Good job, class. To recap today's lesson, we learned about les animaux or animals, and Remy took a trip about a cave we later learned about called Le Grotte de Lascaux, which had drawings of animals all over the sides of the walls. We also meet all of Remy's friends, which also happen to be animals. And as always, check the description for an activity to go along with this lesson, and also for flashcards that reviews all of the animals that we learned about today. And as always, see you guys next time, and au revoir.